Ayla, bann kamarad Facebook, an se moman la, mo krwar zot inn trouv sa live presedan ki mo ti fek fer la, zot inn trouve kouma sa inn deroule dan Site Sainte Claire, parski ou kone dimoun Site Sainte Claire inn plin. Inn plin. Nou ena enn stasion lapolis, nou ena enn stasion lapolis ki mo pa kone kifer ena sa dan Goodlands. Enn police post sa la. Nou ena enn police post ki la, zame inn ouver. Adi ou laba, to montre? Wi. Ena osi, nou ena prezidan vilaz, nou ena bann konseye, nou ena tousala dan Goodlands. Mo pa gagn konpran kifer zot inn deles nou site koumsa, Site Sainte Claire, swadizan rezidans Sainte Claire, kifer zot inn deles sa koumsa. Hein? La, ena enn police post. Sa enn police post, swadizan, sa, zis akote la. Zis akote Terminus Canteen. Pena nanye. Zame enn lapolis vinn dibout ladan. La, get sa. La, taler nou ti fek al laba, nou al defons laba la. Nou al, anfin, mo ti ansam avek bann dimoun ki finn fer travay la. Zot inn defons sa, inn tir enn droge ladan, enn ta tiray, so sereng, tou sa bann zafer. Get sa bann ver bwa. Ou trouv, demin, ou kapav les ou zanfan pas la tousel. Get sa. Se ti enn lagar otrefwa, zordi li vinn enn, mo pa kone sa pou dir li enn bwa ou enn verze. Get sa. Enn plas, get ena zanfan pe zwe la. Mo pa filme bann zanfan, mo filme zot lipie, get sa dezord la. Get sa dezord la. Pourtan lor beton, ti kapav netwaye. Nou demann minister, get enn kou ki kapav fer, parski nou ariv abou. Abou, parski nou nepli kapav, parski swa nou bann vilazwa Goodlands, Site Sainte Claire e tou, nou pou desann lor lari, nou pou fer enn sit-in devan stasion oubien devan lakaz prezidan vilaz, me get enn kou ki kapav fer, get sa. Ou trouv dimoun kapav res dan enn sitiasion koumsa? Hein? Get sa. Non, ou trouv dimoun kapav res koumsa? Hein, pourtan beton, ena miray, ena beton anba, me selman salte la, mo pa gagn konpran si pa robis inn vinn isi. Get sa. Ou pa kone ki ena ladan, ou per pou rant ladan, get sa. Ki ete sa? Be nek pou droge. Sa lagar la, mo ena linpresion ki zot inn ferm sa lagar la zis pou soutir droge. Inn ferm sa lagar la zis pou soutir droge. Inn ferm bazar osi parey. Kan ti ena bazar, ti ena lagar, ti ena mouvman. Sa bazar ti vivan. Me kifer zot inn ferm sa? Lakoz dimoun ras lasenn dimoun, dimoun bat dimoun, kokin zot kas. Me zordi inn vinn pli pir, frer. E bann dimoun ki fer sa la, pa dimoun. E dimoun, wi, exakteman, se pa dimoun Site Sainte Claire ki fer sa. Dimoun la sort andeor vinn la. Taler la, nou fer enn video, nou montre zot ki tou sa bann dimoun ki pe droge la, pena enn dimoun site ladan. Pena enn dimoun site ki pe droge dan tou sa bann dimoun nou montre zot la la. Tou sort andeor vinn la. Me get sa landrwa la, enn kou, enn landrwa koumsa, ou kapav les ou zanfan sorti la, travers la, pou al kot Super U aswar? Hein? Ou kapav les ou zanfan pas sa, sa bann touf la, ek tou sa bann salte la, bann malpropte ki ena la. Apre, kan dimoun revolte, zot dir, "Aye, met." Hein? Zot met kouvrefe, met sipa ki ete. Be ena enn rezon, ena enn rezon deryer tousala. Dimoun la pa pou revolte pou nanye, li. Inn fatige dimoun. Nou pe peye gro, gro tax. Zot pe mont lartik, pe mont tax, pe mont isi laba, dimoun la pe peye, li. Dimoun la peye. Me selman ki arive, frer. Nanye pa pe fer. Ena enn gouvernman inn vinn o pouvwar, hein, 60-0, mo pa trouv nanye. Nanye, nanye pa pe fer. E pe rod enn manda ankor, be man. Pou donn enn manda ki pou fer ankor? Netway sa bann salte la. Se sa ki nou bizin, nou. Netway sa. Netway sa, met sa prop. Get zanfan kot pe zwe, get sa. Get zanfan kot pe zwe. Netway sa, met sa prop. Sa ki nou pe demande. Zot de pe asize bez kas. Ena enn biro CAB la. La, mo krwar ena trwa, ena Grand Baie la. Ena Grand Baie. Me ki zot pe fer laba? Nek zis pran doleans, pran doleans, pran doleans. Non, zot pa fer. Wi, get zanfan kot pe zwe, enn zanfan bizin zwe dan salte. Hein, la, la, la. Mo fek montre zot kantite sereng ena. Hein, zanfan la bizin zwe ladan la, li. Enn zanfan bizin zwe dan dese koumsa. Hein, li zoli. Hein. Tou konnri, tou bann konnri ki ena la, zis konnri. Bouson sereng, get bouson sereng la, hein. Zis samem ena isi. Zis samem. Me sa, mo demann lotorite ankor enn fwa, get enn kou, ki kapav fer, si kapav anvoy enn kamion. Nou, antan ke vilazwa, nou pou sey debrans tou sa bann feyaz la, nou pou fer li pou zot. Parski nou ki abit la, nou pou defresi tou sa bann feyaz la, nou met li dan kamion, zot pran li, zot ale. Get enn kou ki arive. Me se tou seki nou pe demann zot, vwala. Mesie, dam, bann kamarad, seki konpran, konpran, parski gete, dan tou landrwa ena droge, dan tou landrwa ena toksikomann. Mo pe dir zot enn zafer, isi kot nou, nou demann bann dimoun ki vinn pran ladrog, nou pa anpes zot pran zot ladrog, me pran zot zafer, ale, pa vinn fer li partou, dan tou kwin sime, dan tou kwin lari, zet sereng partou. Pran zot zafer, zot ale, zot al gete kot zot pou al fim li, sipa zot pou pike, sipa gete, zot al fer li lwin, sipa kot zot. Aret salir nou lanvironnman. Site pe gagn tro boukou tit. Site pe gagn tro boukou tit. Vwala. Chers amis. Vwala. Zafer la pe vinn so. Enn bann ti zenes pe revolte. Me bon, vwala. Mo redir ankor enn kou, mwa pou redir ankor, la fini. Mo demann lotorite, mo demann minis konserne, nimero 6, get enn kou ki zot kapav fer. Le dernie rekour ki nou pe demann zot la, fer netway sa lagar la, netway sa bazar ki zot inn ferme la. Nou bizin enn landrwa prop pou nou kapav respire, nou kapav viv, kot nou zanfan kapav viv. Nou demann zot, donn nou sa prop, parski nou pa dakor viv dan enn lanvironnman koumsa. Pa lakoz de trwa droge, de trwa toksikomann, nou bizin viv dan malpropte. Vwala. Mersi. Wi, Anouchka, nou al get tou seki bizin, Anouchka. Deza la, lor Facebook la, zot bizin trouve ki pe pase. Zot bizin trouve ki pe pase. Nou pena, dan Site Saint Clair, pa tou dimoun ki dan, be ena bon dimoun si. Ena bon dimoun si, be selman ladan, be tou gagn beze. Kan, ler to get lanvironnman la, kouma zot pe deles sa, kouma minister pe deles sa. Tou dimoun pou gagn beze, tou dimoun pas dan mem panie. Nou demann zot zis netway nou landrwa, met nou landrwa prop. Netway bazar. Me wi, me seki mo pe dir la. Me wi, sa kouma sal ta. Bizin netwaye, tir tou. E sa bann zafer ki bann ti kios, ti kios sa kraze. Wi, be demin nou pou netway li la. Demin nou pran zouti, nou vinn debrans sa bann pie la, dime la. Ena boukou dimoun ale vini la, dimoun pase isi, dimoun ale vini. Se sa, bazar mouvmante li, me selman, sof ki le problem, nou pa kapav les zanfan pas la aswar. Enn plas ena lakaz dimoun la, akote get ki ena. Me sa kouma sal. Lakaz dimoun akote, dimoun sa, dimoun sivilize par la. Par isi get sa. Me kouma ou kapav viv dan enn landrwa koumsa? Malprop koumsa. Ou met nou viv dan robis. Get enn kou ki kapav fer, mo redemann minis, trwa minis ki'nn eli dan nimero 6. Bouz inpe, get enn kou ki kapav fer, parski sinon la, nou ki pou bouze, nou pou desann lor sime set fwa si. Pa vinn dir nou move. Ki ena laba pou al, ki dimoun pou al pran, dimoun al pran bis Belmont? Enn bon lagar Belmont laba. Ena zis simitier laba. Mwa, mo dir, 1h 19. Inn ariv enn dat kot pa kapav fer nanye aster. Dimoun mor. Bizin azir. Si Leta pa ar nou, nou bizin gete ki bizin fer. Fer nou kone si pa ar nou, si ar nou fer kone, si pa ar nou fer kone. Sa mo dernie mo la. Ale. Vwala. Seki Bobine fini dir, me mo krwar nou pena nanye pou dir ankor. Demin, demin, demin nou netwaye, demin. Wi.